Nilip constituency keparlo Thoi mate Chokihola pen ha inglong ahavar kedo arat atum Borlangso, Borpung Tarapung kacheleng atovar non malom arve kejang kachimit mepin ajok longle thepai kangrai pen inghan kebui hup ajok gari motor bike lapen rat atum kacheleng kesung aputhak prapjin pen tovar nangkeselam serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphan rong arat atum ahin pen kachiningri pon. Barla apor kedam kevang longthom an arat atum kedam kevang akesung chetong nanglo. Non amat jasemet Borsopon along chek abare lapen dumper set mate daplang pen arlongvuti ahoi along akesung chetong nanglo. Athe barla non malom arve kejang ahut thepai kangrai ajok tovar hingno-etsi keklem kedam atum nangchelang vangvepin pusi kacheleng vek arat atum pen lamthe chepaklang pon. Lasi arlong kethok ke aphi alamlo. Sitame inglong longle kangrai anke chesapha pontha lapen nanglangpi pametha pusi alanglitum pen lamthe chethan pon. Keso ke-un-e kachepon ta labangso tovar pinak. Lasi lapuson keso kepon kali gari mate kongtelong ingdoi pon nangrong pulotangte ko-an akesung loma pusi Borpung Tarapung arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding jasemet CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Apu, nelitum kedam ginon abang Borpung, Chongduk Disorong. Laso tovar ningkan ningkan tame lasonsi siksak pek, lapen nelitum keso si van punon, lapen hem aphan punon hormu hortar si pon pusitame lason la-an donon lason lapusi ali si along, ali hino tom cherap rin rong pen cherap rin si gari tame kesan sa. Lapen lahai humvet poli non hala pia dolang jo. Lasi Karbi Anglong, mate Karbi Anglong team pu si pu atum la kethe keding atum tame labangso ali ningkreng berkha ta kangton te ji aphansi nelitum ahin pen tame chiningri ponlo. Lapen la non laso bangso ali nangpinai contractor aphan tame kachiningri lapu-an lo. Lapu nelitum tinta polling station do. Lasi labangso ali tame ningkreng berkha pame senji aphan tame Karbi Anglong team pen tame nangrap po pusi nelitum chiningrilo. Tame aningkan ningkan tame anang kerap re, mate nangrap tame lason penang pasur re pre po, berkha teng tong kok, anke kasiksak tu abangke la-an so si kasiksak nangdokok atilo. Non ta ali nangpas, nangpinailo, anke nangrai plin plin lo, non abang ako kai an so si nangsiksak silo. Nelitum Borpung ahavar kedam kevang khelo, lapen te tovar kejak kasiksak, la non ali kebonai det pen inghan gari kejang, rat atum kesan, kedam kevang kasiksak, lapen prapjin pen laso tovar nangbonaine pulote nelitum aphan nivang arni arni ta nelitum laso te kedam bomlo. Lasi nangtum laso tovar sodak pen nanglitum kebonai prapjin pen kebonai aphan sorkar aphan, lapen te la ali kebonai atum ahin aphan department aphan nangchiningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.